Capitulum septimum Puella et Rosa Lectio secunda Ecce Iulius ad villam advenit Servi lecticam ante osium ponunt Pater filio salutat Salvete filii et a filii salutatur. Salve pater! Iulius ambulat ad ostium, quod ab ostiario aperitur. Dominus per ostium in villam intrat. post eum veniunt a Cyrus et Leander qui duo saccos portent Ostiarius post eos ostium claudit Ursus et Davus cum lectica vacua discedunt Pueri sac cos plenus qui a servis portantur vident et interrogant quid inest in, in sacchis Iulius respondet in sacco quem Leander portat mala insunt hic saccum pone Leander Leander saccum ponit ante Iulium qui aperit eum. Iulius, videte pueri, ic saccus plenus malorum est. Iulius malum e sacco sumit, et se vertit ad marcum, ecce malum tuum marce. Iulius Marco malum dat. Pater filio suo magnum malum dat. Iam Marcus malum abet, neque quintus malum abet. Iulius quintum ad se vocat et ei malum dat. Iulius quinto malum dat. Iam et Marcus et Quintus mala abent. Marcus, quid in est in sacco siri? Iulius, in sacco eius pira insunt. Aperi saccum sire, videte pueri, ic sacco. Cus plenus est pirorum Iulius duo pira e sacco sumit ecce pirum tuum marce et tuum quinte Pater filii sui spira dat Filii qui iam non solum mala sed etiam pira habent leti sunt servi autem neque mala neque pira habent quintus etiam servis da mala et pira pater Iulius sirum et Leandrum servos ad se vocat et is mala et pira dat. Dominus servis mala et pira dat.